Pah-pah-pah, hukatus. Pah on tuntud oma suurte tänavakunsti projektide poolest, aga tema aerograafika tehnikas lõuendile teostatud tööd on olemisi tuntud ja armastatud. Aga kui ta on väga sageli töötus kui popkultuuri teemade ja ikoonidega, siis käesolev hukatuse töö on selgelt igapikulistest motiividest kantud, sellepärast, et see küsimus selle järele, kas naise keha on hukatus või õnnistus, on ikkagi, no on ja jääb igapikuliseks küsimuseks.